Cześć, jestem Antek Kozłowski, grałem w piłkę. Dziś mogę się z Patryk Hellbrand, piłkarz Górnika Zabrze. Dzień dobry. Dzień dobry, cześć. Zacznę jak zawsze, czyli od dzieciństwa mojego gościa. Jakim był pan uczniem, jaki miał pan ulubiony przedmiot w szkole? O, kurde, no ciężko powiedzieć, bo nie lubiłem za dużo chodzić do szkoły, ale chyba język angielski był taki, myślę, Mhm. że OK i też sportowe rzeczy takie, bo graliśmy dużo w piłkę, piłku ręczną i takie rzeczy, no fajnie było. A czy jak graliście na przykład w piłkę na wychowaniu fizycznym, to był pan wybrany psychologów do drużyny jako pierwszy, czy bardziej pod koniec? O, pierwszy chyba. Lubił pan w dzieciństwie grać inne sporty, czy tylko piłka nożna była tak, takim sportem? O, no, lubię, no na pewno na pierwszym jest piłka nożna, ale też lubię hokej czy tenis, czy czasami oglądam też piłku ręczną, ale to chyba wszystko. A jaki jest najpopularniejszy w Czechach sport? Piłka nożna, hokej na lodzie, czy może coś innego? No, jeszcze właśnie tenis, czy rugby grają w Czechach, myślę, że dużo i no, to chyba wszystko. Mhm. Kto był pana idolem i jaką miał pan pierwszą koszulkę? Koszulkę nie pamiętam, ale moim idolem był właśnie, czy jest Mesut Özil. Mhm. A komu pan kibicował w Czechach? I czy miał pan jakiś może ulubiony klub w Europie? W Czechach kibicuję Zlín, bo to jest miasto właśnie, gdzie mieszka moja rodzina i ja też właśnie tam mieszkam, to dlatego i ogólnie tak na świecie, no to FC Barcelona. Mhm. A czy był pan skazany na granie w piłkę? Bo pan tata był piłkarzem, ale wujek i dziadkowie też. Był pan nagrany, czy sam pan chciał zagrać? O, byłem chyba za mały, nie pamiętam, ale myślę, że jak widziałem właśnie wszystkich z rodziny, no to chciałem też grać. A pamięta pan jeszcze swojego tatę, jak grał w piłkę? Chodził pan na jego mecze? Tak, chodziłem, ale pamiętam tylko kilka takich minut, dá se powiedzieć, bo nie pamiętam za dużo, bo byłem za mały. Pana trzej bracia, Jan, Filip i Tomasz, też są piłkarzami i rzadko się chyba zdarza, że tyle osób z rodziny grało w piłkę. Czy zna pan może inną rodzinę, gdzie jest tylu piłkarzy i byłych? O, chyba nie, chyba nie znam, ale A, coś nam przerwało. nie znam. Okej. A kto z waszej czwórki braci na początku kariery zapowiadał się tak najlepiej jako piłkarz? Kto miał największy potencjał? To ciężko powiedzieć. Myślę, że każdy jest w czymś lepszy od tego drugiego, ale ciężko powiedzieć. A na jakich pozycjach grają? Właśnie są bliźniacy 0,7 i jeden gra środkowego pomocnika i drugi gra napastnika i Mhm. potem jest 0,2 brat i ten gra szóstkę. Dobrze. Pamięta pan swój pierwszy trening w Rapidzie Bratysława? Ile miał pan wtedy lat? Miałem, myślę, 3 lata. Pamiętam trochę, ale wiem, że tam chodziłem do przedszkola, to trochę pamiętam, ale to chyba wszystko. Później przeniósł się pan do FC Zlin. To dlatego, że pana tata dostał tam pracę i wrócili się do Czech? E, tak, no właśnie tata skończył w Słowacji i mama jest ze Zlína i, Mhm. i tata tam dostal pracę. Myślę, że dlatego przeprowadzili, jesteśmy se do Zlína. Od początku grał pan jako środkowy pomocnik? Nie, jak byłem młody, bardzo młody, miałem około 10 lat, no to grałem napastnika i pamiętam, że właśnie dużo strzelałem i teraz mi na przykład dziadek czasami mówi, że wcześniej strzelałem i teraz mniej. Był pan zawodnikiem wyróżniającym się na tle kolegów w drużynach juniorskich? Był pan jednym z lepszych?
O, no, myślę, že tak, bo jak mluvię, dużo strzelałem chyba najwięcej z drużyny i dlatego myślę, że tak. W kim w tamtym czasie FC Zlin grał takie zacięte mecze? Były jakieś lokalne derby? Tak, tak, jest derby Zlín Slovácko i to zawsze bylo najwięcej ciężkie i dużo walki w takich meczach było. A chodził pan na mecze seniorów w dzieciństwie? Proszę, jeszcze raz? Czy chodził pan w dzieciństwie na mecze seniorów, jak był Tak, młody? tak, tak, tak. Zawsze chodziłem z kolegami właśnie z drużyny na pierwszy drużynu FC Zlín. A kiedy miał pan kontakt po raz pierwszy z seniorami? Jakieś treningi albo zgrupowania? No pamiętam właśnie, že byl okres přigotowawczy, jak miałem 16 lat. To pierwszy raz byłem z pierwszą drużyną z Lin właśnie i tam zagrałem pierwszy sparring i potem właśnie dopiero za 2 lata grałem pierwszy mecz i tylko jeden za FC Zlín, bo potem zmieniłem klub. Właśnie wiedziałem, że pierwszy mecz w pierwszej lidze czeskiej zagrał pan w sezonie 16-17 przeciwko Dukli Praga. Był pan skres właśnie na boisko i że wiedział pan wcześniej, że zagra w tym meczu? No właśnie wiedziałem wcześniej, že będę grał od pierwszego składu, bo Zlín grál 3 dní temu v finále Pucharu přečívko Opava i vygrál, no to už mi trenér mluvil odrazu po tým meču, že zagrám. Jak pan w ogóle odczuł przejście z juniora do seniora pod względem sportowym? Ciężko było się odnaleźć na boiskach trzecioligowych? No muszę powiedzieć, že tak, bo trzecia liga v Čechách bardzo ciężka, jest więcej walki niż właśnie jakości i ja zawsze byłem taki malý trochę i nie miałem dużo mięśniu i tam se gra dużo takich długich pilek, no zawsze było ciężkie, ale myślę, że te mecze mi dali właśnie duże doświadczenie. W następnym sezonie przejść pan do Słowacku. To ze względu, że tam lepiej szkolili? Nie chcieli pana zatrzymać w Zlinie? Właśnie ja chciałem zostać w Zlinie, bo jak mówię, to jest miejsce, gdzie jest mój dom, rodzina, wszyscy, ale Zlín właśnie grał w tym czasie następny sezon europejskie puchary i czułem z nich właśnie, że nie chcą mi dać nowego kontraktu, no to dlatego zmieniłem klub i potem grałem za FC Slovácko, bo oni naprawdę bardzo chcieli i tam właśnie byłem 3 lata. Na tyle się pan dobrze pokazał, że później zainteresował się panem Slavia Praga. Długo się pan zastanawiał nad tą ofertą? No właśnie, jestem, przepraszam. Właśnie było tak, že končil mi się kontrakt za sezonu Hmm. i dostałem szans w pierwszym składzie dopiero właśnie po 2 latach w Slovácku. No i zagrałem właśnie, myślę, 4 mecze w pierwszym składzie i udało się i byl duży interes od Slavia Praga i jestem szczęśliwy właśnie, że poszedłem tam, bo bardzo dużo doświadczenia mi to dalo. Byłem tam tylko 6 miesięcy, ale jak mówię, myślę, że dużo mi to dalo. A na ile potrzebował pan tak ogólnie meczów albo czasu, że się tak poczuć ważnym na boisku, albo że pan coś daje drużynie? Miał pan taki moment w swojej karierze? W którymś klubie? No myślę, že vlastně České Budějovice mi potem dalo šanc taku, že mogę zmienić, zrobić vlastně transfer ze Slavia Praga do Budějovic i tam vlastně byłem 3 lata i to jest taki klub, który mi dal na pewno w českej ekstraklasie najwięcej i naprawdę dziękuję Budějovicám, bo jak mówię, oni mi pozwolili, že będę grać i rozwijał se. I właśnie teraz też w Górniku muszę powiedzieć, że naprawdę se czuję bardzo dobrze jak w domu i
I jestem szczęśliwy właśnie, že Górnik mi dal šanc, bo dali mi ofertę Górnik, kiedy byłem w Budějovicách i byliśmy właśnie, graliśmy o utrzymanie. No i dlatego właśnie jestem właśnie bardzo szczęśliwy, że tu mogę grać, bo Górnik to bardzo duży klub. Czy przychodząc do Polski, coś pan wiedział wcześniej o Ekstraklasie? O lidze? Tak, tak. Oglądałem właśnie kilka meczów i wiedziałem, że Ekstraklasa jest naprawdę dla mnie większy poziom od Czech i wiedziałem. Właśnie o to było też, mam też o to pytanie. Czy właśnie duża jest różnica między ligą czeską a polską, jeśli chodzi o otoczkę wokół meczu, jakie stadiony, poziomy drużyn, albo na przykład pokazywanie meczu w telewizji? Na pewno. Myślę, że tutaj w tych kierunkach jest duży poziom właśnie media, stadiony, kibice i myślę, że jakość jest większa tutaj w Polsce na pewno, bo w Czechach jest dużo walki, dużo takich długich piłek i myślę, że ogólnie ekstraklasa jest lepszy od czeskiej ekstraklasy. A podpytywał się pan może Zdenka Ondraszka albo Michała Chubinka, jak jest w Polsce? Bo widziałem, że graliście razem w Dynamie. Tak, tak. Właśnie jak miałem ofertę z Górnika, to mówiłem i pytałem się Michala i właśnie Kobry, Zdeňka Ondráška i Michal i Zdeněk mi mluvili, že muszę tam iść, kiedy mam taką opcję, bo jest step do góry na pewno. Czytałem, że przed Górnikiem rozmawiał pan z Piastem Gliwice. Czy gdyby nie oferta z Górnika, to byłby teraz pan w Gliwicach, czy może gdzieś indziej? No, kdyby nie oferta z Górnika, jest możliwe, ale właśnie od kiedy miałem ofertę z Górnika, to chciałem tylko do Górnika, bo jak widziałem, jak to wygląda, taki klub właśnie, to myślę, że nie dało się powiedzieć nie. A jak pana pierwsze wrażenie po tych pierwszych metrach w Ekstraklasie? Coś pana zaskoczyło albo zdziwiło? O, Nie, bylo tak, myślę, jak właśnie widziałem od początku. Dla mnie wiem, że będą jakieś pytania tam na końcu jeszcze, ale myślę, że jeden z najwięcej ciężkich meczów na Lechu Poznań, bo naprawdę dla mnie trochę inny świat. Kiedy grałem například domový mecz v Budějovicách, to bylo 2000 kibiců i pierwszy mecz na Lechu 30 000. No, naprawdę jest to różnica. Czy to, że w Górniku też był Lukas Ambroś, to było panu łatwiej wejść do drużyny? No właśnie bylo tak, že já byłem wcześniej, myślę o 2-3 tygodnie, ale od początku czułem se bardzo dobrze, bo tutaj naprawdę zawsze jest dobra atmosfera i myślę, że było lepiej dla mnie, że Lukas dopiero 2 tygodnie po mnie przyjechał, bo zdążyłem se nauczyć trochę po polsku. Myślę, że kiedy on jest od początku, to dużo gadamy po czesku, ale myślę, że przyszedł w dobrą chwilę. A ogólnie jest pan osobą, co nawiązuje nowe znajomości, czy raczej potrzebuje trochę czasu, jeśli chodzi o, jak pan przechodzi do nowego klubu? O, Muszę powiedzieć, że teraz jestem właśnie pierwszy raz za granicą i zawsze jest duży plus, kiedy jest kdo z Czech, tam gdzie jestem, ale jak mówiłem, nevěděłem od początku, że Lukas přijde a byłem szczęśliwy, jak go widziałem, ale myślę, że jest jakaś różnica trochę. Dobrze pan mówi po polsku. Znał pan wcześniej język polski przed przyjazdem? Uczył się pan, czy tu już na miejscu się nauczył? Właśnie nie znałem w ogóle Polski, ale ja jestem, urodziłem se v Opavě, to jest właśnie český Śląsk i jak przyjechałem tutaj do Zabrza, to wszystko zrozumiałem, ale było trochę ciężko mówić a myślę, że teraz już wszystko też nieźle mówię. Czy Ekstraklasa jest śledzona w Czechach przez trenerów i piłkarzy?
Czy zawodnicy ze Slawii i Sparty przyszliby chętnie do Polski grać, czy raczej z tych innych klubów? Myślę, że bardzo mało jest oglądana czeska ekstraklasa, właśnie w Czesku polska Mhm. ekstraklasa i myślę, że ciężko, bo Sparta Slavia zawsze gra puchary, ale z tych menších družin na pewno piłkarze by przyjechali tutaj do Polski. A gdzie pan się czuje najlepiej na boisku? To jest pozycja 6, 8 czy 10? Myślę, że najlepiej na szóstce i potem myślę, że jeszcze ósemka byłaby OK, ale na pewno lepiej se czuje 8-6 niż na dziesiątce. Mhm. Nie ma pan za dużo bramek na swoim koncie. Trenerzy mieli i mają inne założenia dla pana na boisku, żeby skupiać się na odebraniu i rozgrywaniu piłek niż powiedzmy strzelaniu. Tak, tak, myślę, że na pewno, bo na tej pozycji właśnie na szóstce są inne rzeczy, które są ważne dla drużyny i myślę, że jest OK i powinno tak być, bo nie dużo piłkarzy na szóstce strzelają dużo bramek. W reprezentacji młodzieżowej Czech grał pan od najmłodszych kategorii. A pamięta pan swoje pierwsze powołanie? Spodziewa się pan tego? Tak, tak, pamiętam właśnie, było to w U16 graliśmy przeciwko Słowacji. Myślę, że przegraliśmy 2-1. Grał pan na przykład przeciwko Turcji, Holandii i Anglii. A czy ma pan jakiś swój ulubiony mecz z tych kadr młodzieżowych? Tak, na pewno mam ulubiony. Jest to właśnie w U20, kiedy graliśmy przeciwko Anglii i strzeliłem dwie bramki. No, dlatego na taki mecz chyba nigdy nie zapomnę. Był pan też blisko powołania do pierwszej reprezentacji Czech. Czy było panu trochę przykro, że znalazł się pan tylko na liście rezerwowej? No, nie czekałem to właśnie, że będę, jak mi to pierwszy raz właśnie Krzysztof Skutnik wysłał, to nie wierzyłem w to, ale nie no, jestem szczęśliwy, ale wierzę, że mój sen jest właśnie, żebym zagrał jakiś mecz, to wierzę, że się uda. Układa pan sobie mecz wcześniej w głowie, jak to może wyglądać? Czy ma pan jakieś przesądy albo rytuały przed meczami? Nie. No, właśnie rytuał mam tylko, że zjem Haribo den wcześniej, no i to wszystko chyba. A do meczu przygotowuje się pan dzień wcześniej, czy tego samego dnia? Tak mentalnie. Woli pan posłuchać muzyki, czy raczej się wyciszyć? Nie zwracam na to uwagę. Zawsze słucham muzyku, jak już jesteśmy przed meczem w autokarze, ale wcześniej nie. Jest pan zawodnikiem, kto rozpamiętuje niewykorzystane sytuacje i przeżywa te porażki, czy raczej na drugi dzień już o tym zapomina? No, ja zawsze ciężko zapomnę, kiedy jest porażka, to nikt nie jest szczęśliwy, myślę, i ja na przykład mam tak, że jeszcze trochę o tym myślę następnego dnia. Interesuje się pan piłką oprócz grania w nią? Śledzi pan wyniki, transfery i ogląda mecze? Ogólnie? Tak. Interesuję się i właśnie ogólnie dużo meczu oglądam, bo od mala tak mam właśnie, że z tatą i z bratmi wszyscy jesteśmy oglądali i tak mam do dzisiaj. W jakiej lidze się pan zawsze zagrać? Hiszpańskie. E, Pana najlepszy mecz i najcięższy? Ogólnie w całej karierze może być. Mm, No, najcięższy mecz, jak mówiłem, na Lechu Poznań na pewno i najlepszy mecz myślę, że jak graliśmy sezon wcześniej przeciwko Lechu Poznań i wygraliśmy właśnie ostatnia kolejka przed zimną przerwą. Mhm. Wygraliśmy 2-1. I najładniejsza bramka albo jakaś asysta wyjątkowa.
Asistu nepamiętam, ale branka przeciwko Motor Lublin. Zešli sezon vlastně vygrali jsme tež 4-0, tež bardzo fajný meč i střelil vlastně z distancu i chyba ta. Jest jakiś zawodnik, przeciwko któremu grało się panu ciężko w lidze czeskiej i polskiej? Nepamiętam vlastně, kedy rozmýšľam, nepamiętam chyba. No, więcej ogólnie było ciężko tak wszystko przeciwko temu Lechu Poznań, bo mi się wydało, że piłkarska jakoś była naprawdę duży poziom i to bylo tak ogólnie najwięcej trudnym, no ciężki mecz dla mnie. Ulubiony pan bramkarz, obrońca, pomocnik i napastnik ogólnie. Brankář Dida, nápasník Fernando Torres i obronca Sergio Ramos. A pomocnik? Pan? Pomocník Mesut Özil. Okej. Gra pan FIFA albo Football Managera? Nie, teraz już nie, grałem ostatni raz FIFA 2 lata do tyłu. Ulubiony pana film lub serial i zespół muzyczny bądź wykonawca. Film Forrest Gump, serial Outer Banks, bo lubię też oglądać Netflix. Co tam było jeszcze, proszę, Zespół, za pytanie? zespół, zespół muzyczny bądź wykonawca. Muzyka ogólnie. No, muzyka, dobra, to powiem polski, Lady Punk. Ma pan jakieś hobby? Nie, czasami idę zagrać tenis i lubię chodzić właśnie na spacery ze psem. To dziękuję za poświęcenie mi czas. Moim waszym gościem Patryk Helebrand, piłkarz Górnika Zabrze. Dziękuję bardzo. Bardzo dziękuję. Z książkiem. Pa.